お疲れ様でーす。お疲れ様です。お願いします。レジェンドと。しばかれたよマジで。やばすぎる。アグエロンパスめっちゃ強かったみたいな。めっちゃ強かった。軽自動車引かれるぐらいの衝撃あった。なんだ。何これ。やるよ。はい。ということで明日試合、明日の夕方試合、今日多分調整的には最終日になると思うんで、皆さん気合い入れて頑張ってください。さあ行きましょう。いやいやそんな俺が1点取りを代わりに それこそ病院で映像で見させてもらったんですけど、あそうなの、めちゃくちゃない、まあでもしょうがないもんねそればっかりは。なんかあの加藤さんのゴール決まってからなんかみんなの動きがちょっと良くなった。ほんまにそれはめちゃめちゃ感じました。でもよかった、その第2位じゃなくて、ね、卓球ね、あ本当にじゃあ1点欲しいときにまたそうでもいいし、いやスタッフで話してたのは、いやもう絶対入りそうなんでそんなわけない、開始早々使って優位に持ってくっていう、あなるほど、0-0で例えばあの最初の5分までが 0-0 で来たら、うん、開始早々で使うっていうのもなるほどありかなっていう、あまあ何でもいいよ、ほんとこのぐらいかな、いやでももうちょい近いですね、この辺この辺さ、うわライン出てない、ライン出てない、さすが、ありがとうございます、さすが、いやすごい、でもうちのキーパーに止められる分には気分がいいからさみんな俺ぐらいだからな止められるってことだ、おーいマジで真ん中ありおお、いいコースですね、タイミングずらし、ずらし右はちょっとこれぐらいにしとくわあのおじさんだから怪我したぞ怪我したっすね右だな俺、右、はい、一つだけ、何、蹴り慣れて、はい、テンポが一定だった、ああれ、いやさすがキーパーのテンポと、うん、蹴れてきてるので、うん、テンポが一緒で、キーパーの呼吸だってたんですよ、はい、前回一個ずあこうパパって言って、そう、那須に教わった通りにあれがずれたんですよ、あ、なるほど、キーパーが、はい、ちょっとずれたんで、飛ぶのも、はい、だからそこら辺結構、あのなんかこう、あ、じゃあ、はい、前回決めた時みたいにちょっとリズム変えながら、自分のリズムで、こう一点はテンポだと見ながらだから逆つかないと難しかった、はぁ、なるほど、キーパーがこう合わせやすい、ガチアドバイスあざっすマジでいいアドバイスあざっす、いよいよ明日、ね、ウクライナ戦皆さんと絶対勝てると思うんで頑張りましょう、よし、以上、はい、ありがとうございます、ということでバスは、なんかでも初戦より緊張すんな、なんでだろう一回経験しちゃうとさ、はい、想像しちゃうからさ、未知のものって別に怖くないじゃん、あんまりなんかもう、あーもう突撃みたいな、わかんないから行ってないみたいな、はい、想像できちゃう怖さってあるんだよ、あれですか、結構もうそのことばっかりずっと考えてた、あ珍しくね、なんで俺配信のこと考えずにフリッ PK のこと考えてんだろうってすごい酷なシステムだなと思った打たなきゃいけないんだもん、まあ、経験ないよとかもう聞いてくんないからね、いやそうですね、うん、それでって感じじゃん向こうからしたら
じゃあお前受けんなよみたいな。そういう言い訳聞かないからな。出るからにはね、決めたいし。Thank you. お願いします。まだ結構時間あるよね。じゃあ例のこと、この辺にしまってみる。ラスト、おはようございます。完璧ですね、今日。髪型が完璧。おはようございます。やります、今日も。勝とうぜ。今日いけます。今日いけるね。今日やばいです。今日いいね。投手がいいね。勝てるしかしないね。目がすごい。火吹いてましたね。ね、なんか、勝ちそうな顔したね。どうせ練習もまだできないでしょ。あ、すぐ、あ、できないんだ。あ、てか配信の準備だけしちゃっていいですか。うん。マジでいい。いや、キッズ助かした。もう一回。はい。今日ね、ちょっと怪我で出れない方や、ね、那須さんはちょっとカードで出場できないということで、僕すごい本当に思ったのは、まあ、素人ですけど、まあ、あの点差でね、あの後半チームのためにすごい、ね、リスクを取ってカード取るぐらいディフェンスしてくれたキャプテンのために、もう今日負けてね帰るわけにいかないんで、絶対勝って次またあのフルメンバーで出ましょう。よし、じゃあ那須さん仕事よろしくお願いします。もう言うことはないんですけど、みんなで勝ちましょう。よし、よし、行こう、行こう、行こう。はい、では僭越ながら一回マックスの声出しておきましょう。よし、焦っていくぞ。マジでプリケン一番プリケン、ありがとうございます。一番プレッシャーかかるときはいいよ。この次の試合僕たちです。手にちょっと怒られないから。ハブハブロ。また。あ、あ、リロビー。オッケー。あれウクライナチームでしょ。だよね。お前にこれあげるって。プレゼントもらってた。俺このラニザのキーパーに決めたからね。ちょっとでも前、俺もやろこれ。ちょっとでも前にしよう。気持ち分かるんだよな。でも1センチでも前に置きたいっていうさ、この気持ちでも分かるよね。ちょっとでも前に置きたいじゃん。さあ止めろ。うわー、これ盛り上がるぞ。あのキーパーうまいよな。やべえ、緊張してきた。なんかポジティブな言葉くれ、みんな。お前の PK も決まるし、試合も勝つぞって。そう、みんな、俺、選手に一声かけてくるわ。見てね。ちょっと一声かけてくる。はい。あ、おはようございます。じゃあ。前回もちょっと早かったんですけど、あのタイミングしかないですね。お願いします。めっちゃかっこいい。めちゃくちゃいい。ね、すごい怖い。準備できない、来よう。お願いします。
こうね、写真持って。よし、全然大丈夫だから。勝さんお願いします。OK! もう、あとは勝つだけなんで、気合入れていきましょう。よし、勝ちに行こう。締め込んで、よし、グーラスゴー、マジで一番苦しい時に PTM で言ってきたよ。みんな一番緊張して一番苦しくて絶対外しちゃいけない場面で PK 呼んでくれって言ってた。マジで絶対外さないでほしいっていう時に PK 俺呼べって言ってた。マジっすかってさ、マジっすかってさ、マジっす。さあ行け。ちょっと俺もさ、いつ PK 蹴るか分かんないからさ、選手みたいな顔していくわ。で終わったらみんなの応援するね。いつ呼ばれるか分かんないから、マジいつでも呼んでいいぞったから、いけるぞ。いけー。お、なんかすげえ、めっちゃかっこいい。なにこれ、なに今の、めっちゃかっこいい。なにあれ、なにこれ、なにこれ、え、なにこれ、なになになになに。いいじゃん。 OK、 絶対勝とう。絶対勝とう。esa indumentario estil y radica en la portería. 出た出た、これ出た。これ出た。あんま映されてねえじゃねえかよ、これ。一生懸命考えたのに。なあ。Kanetake, hay que recordar que es creador de contenido en Japón, más allá de ponerse siempre el respeto por delante ante cualquier circunstancia. Hoy no ha sido la excepción por parte de Muresh FC. Pantallas con la segunda indumentaria y a la derecha de sus pantallas, Verónica de Muresh FC con Fedorchuk y Junior Moraes por parte de U-Steel con Keisuke y con Shohei Moriyasu, el equipo nipón, la última pelota de la segunda ronda de la Kings World Cup va a ser ucraniana. La gana Junior Moraes, combina con Fedorchuk. La primera posesión va a ser para U-Steel. Viene Moraes encarando a Shohei. Busca la alternativa por dentro. Delante del futbolista ucraniano, futbolista nipón, Jorge Moraes. Es con la pelota, busca encontrar la rendija por la cual superar a Shohei Moriyasu. Acaba de ver del todo claro, va a volver a encarar nuevamente en esta situación defensiva. Luisa nacido en Santos, Brasil, pero con doble nacionalidad. As de Moraes, está cerrando bien el espacio. Ahora Moriyasu, indicado a pasivo, gran intervención de Keisuke. ¡Oye, va a que tenés! Y por lo tanto, la pelota se va a portería. ¡No esquiva! Para U-Steel, pese a no haber evitado que la haya sido mucho más estrepitosa. Creo que ya empezamos a identificar. ¡Usted! Inicio del guardameta nipón con Oplianka. ¡Keisuke! ¡Sugoi! ¡Ok! ¡Vamos! ¡Shubi! ¡Sugoi! Apenas son los primeros compases del partido. ¡Nice, ya tenemos la primera gran figura en este primer tramo del partido, ¿no? Keisuke Fukaya, un elemento que da esta seguridad no solamente como capitán, sino como guardameta. Y seguramente yo no descartaría que empiece también a probar de larga distancia. Shohei Moriyasu tiene la curiosidad que es el hijo del seleccionador de Japón absoluto. ¡Nice! ¡Uah, Ikeru! El equipo de Tatsuro Inui tenía muy claro que hay que probar. ¡Nice, gore! El portero no es un portero al uso. El remate potente de Keisuke quedaba muerto en el filo del área chica y en la zona de los goles. Aparece Kobayashi para poner por delante a Murash. ¡Pero no! Viene con Oplianka. ¡Keisuke, el rechazo! ¡Ok! ¡No la engancha! ¡Sigue viva la pelota! La va a rechazar como puede ahora Murash. Va en taja para Fedorchuk, que puede probar el disparo. ¡Gracias!
¡Mira ese! ¡Nice! ¡Baila! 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 ¡Propio fuera! ¡Bravo, sí! ¡Buen tipo, Isa! No, empezó realmente. Ex hombre del Shakhtar Donetsk jugando con otro ex del Shakhtar Donetsk. También muy reconocido por su paso en el Barcelona. Omer Achigrinsky jugando con Konoplyanka. ¡Uy! ¡Yo estoy de la vida! ¡Ok, ok! Es importante tener en cuenta que uno de los hombres importantes del Murashe Fiat. ¡No esquiva! ¡No esquiva! ¡La de Keisuke! ¡Que saca todo lo que tiene esquiva! En su portería! ¡Es su. Konoplyanka en el vértice del área, la demanda Chigrinsky, prueba con la individual. ¡Ah! ¡Sale! ¡Ok! ¡Kirikaeo, kirikaeo! ¡Daisuke da! ¡Kirikaete, kirikaete! ¡Tanto va el cántaro a la fuente! ¡Que se acaba rompiendo el desborde! ¡Sale, sale! ¡Kirikaete, kirikaete! ¡Todo te da! ¡Saca un centro potente! ¡Buscando amigo o enemigo! ¡Encontró enemigo! ¡Toca la pelota en el corazón de la. Combinando en cortito con Marlos. ¡Uy, 自分の PK! ¡Qué emoción no tiene que la que he hecho! ¡Qué cosa! ¡Muy disparo, entrega para Edmar! ¡Sabitate, vámonos! ¡Persevera con Fedetsky! Entrega sobre la banda donde Marlos inamovible. ¡Yo sé, ok! ¡Cascacha, ok, ok! ¡Hubo Ucrania! ¡Se va al limbo la oportunidad para UA Steel! Increíble, qué pase le había puesto. ¡Ok, Marlos. Qué bonito! ¡Ya, vos sí! ¡Parada de Fedorchuk! ¡Ya, vos sí! ¡Nice play! ¡Nice play! Y su remate se vio intervenido por Fedorchuk. ¡Qué jugador de Tatsuya! PK 外さない。いや俺一番プレッシャーかかる時に呼べてたから大丈夫。絶対決める。前半でも後半でも。ニコン、ワビ。前半でも後半でも。チャセルコントロール。Mirando con Mori Yasu, entregando sobre la banda derecha, mueve la bola Murash. ¡Uah, Daisuke! Otra ocasión nuevamente para Ryohei Yoda. Acaba de encontrar portería. ¡Daisuke! Ryohei Yoda que comenta.Posiblemente más destacadas de los futbolistas de Murash. ¿Cuánto ahora, Felipe? Nos vamos a un lado que tiene que servir. ¡Oye, Nayo! ¡Máquetelay! ¡Este momento! ¡Y quieres entrar! Mi pronóstico. Tiempo con Loren. Y va a salir un. Dijo tres. Gracias, Loren. Del U-Steel Murash. En el 5-5. En el mini partido de fútbol sala que tenemos. ¡Ok, la sala! ¡Vamos, qué! El primer acto. Primera ventaja japonesa. Tatsuya toca hacia atrás. La rendija por la cual poder superar nuevamente a Fedorchuk. O porque le puede pegar. ¡No, Isheta! ¡No, Ike! ¡Cómo le va! ¡No, Isheta! ¡Remate potente! ¡Qué buena chica! ¡Ok, ok! La que se sacó de la chistera Keisuke. ¡Va, me echa un sí! ¡Más y de un sí! Iba muy centrada, si llega a ir un poquito más. ¿Sabes qué, vámonos? Ya lo habíamos advertido, ¿no? ¡No, que la esquiva! Keisuke, gracias, Felipe. Sí, habíamos advertido. Diagonal, dibujando el pase sobre la figura de Konoplyanka. ¡Konoplyanka pisa área, el remate de Konoplyanka! ¡Nice, cría! ¡Nice, cría! ¡Nice, cría! ¡Nice, cría! Saque lateral para UA Steel. Una calla. Quería probar ahora de campo a campo. Okay, Keisuke, okay. No hay tiempo para más. ¡Ostera, ostera! De la segunda ronda de la Kings World Cup. ¡Oye, ostera! Quedará eliminado. Para ver quién. ¡No cachete, oye! ¡Uy, cantante, creo! Por el hecho de que. Vamos con el segundo tiempo. Y empieza Murash sacando la carta secreta. Saca. Pues sí, es. Jugador estrella, que eso sí que lo han aplicado bien. Y el brazalete de jugador estrella va a ser Mia, que lo llevará Junior Moraes y todavía con los penaltis precis por jugarse. Sí, digamos que lo mejor está por venir y sobre todo por saber que en el contexto el que, ¡Cosa, con vida, el que pierda las manitas, así de importante serán estos próximos 20 minutos y quiero pensar un poquito más. ¿Quién se llevará? Este segundo acto, ¿quién se ¡Saco lleva Aiko! El último partido de la segunda ronda de la Kings World Cup? ¡Ah, sí! Quiere llevar Japón, pisa claramente al suelo, está mirando la corta, ojo la recuperación chas, de Japón. Chas. Viene Ryohei Yoda, puede animarse con el golpeo, intenta negociar. ¡Ike! ¡Ah, sí! ¡Alargaron el remate de Kaisa Yashi! ¡Ya, sí! ¡Chikato! ¡La oportunidad! La madera y solo la madera. Ay, evita el segundo de Murash FC. Qué disparo, por favor. Va a ser el turno del penalti Presi para el equipo. Mientras veíamos
en ese plano de dron, ese plano aéreo, la seriedad, la concentración de bajo palos Keisuke para poner por delante a UST, para poner por delante a Ucrania. Le va a pegar Levida. Veremos el disparo. Era muy buena la jugada. ¡Chas, Iker! ¡Iker! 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 ¡Qué bien lo hizo Quillo, engañando a todo el mundo, probando con el remate! Se saca la pelota de encima como puede Fedorchuk. Vamos al córner. Jugada para Muras. Otra para Ryohei Yoda. Sacando. La va a dejar que caiga. ¿Quién la baja de órbita? ¿Quién se hace con la pelota? Va a ser Muras. Jugada de Quillo. Continúa con la pelota. Hiroki Quillo. La va a cambiar por completo. Le envió por segundo. El control es mejor por parte de Ryohei Yoda. Es un jugador de los japoneses. Y va en toda la Kings World Cup. Sí, cuando se trata, ¿no?, la colectividad, de la paciencia, de poder encontrar el tiempo perfecto. Emociones, hay que decir precisamente lo que carga ahora Junichi Kato. No sabe que su gol a tan solo 10 minutos del final puede también de alguna forma encarrilar el partido y dar una sensación distinta a este compromiso. El acto prácticamente de pleitesía del equipo japonés para darle la bienvenida, para recibir a Junichi Kato, al presidente del Murashi FC, que se saludará con Fedorchuk, el guardameta circunstancial para el UST, tras la lesión de Piatov, le va a pegar Junichi Kato para poner por delante a Japón. Va el cuadro nipón, le va a pegar hacia la pelota Junichi Kato para adelantar a Murashi FC, para adelantar a Japón. Cuenta regresiva: 5, 4, 3, 2, 1. Junichi Kato lo para. Acaba de hacer un acto patriótico nacional salvando a su equipo del tanto de Murash. Por fuera de la línea del gol, a no ser que el zapato derecho alcance a... Bueno, el tema es... Al momento del contacto. En este momento ahí, del contacto... Está fuera. Yo diría, sí. El tema es que, como tiene los talones en el aire... Vamos a ver también, prácticamente in situ... La reacción de Leviga. Del zapato izquierdo de parte de Valery Fedorchuk. ¡Se repite! ¡Se repite el penalti, Presi! Nuevamente Junichi Kato. Entiendo que la demora es porque saben que el partido está muy cerrado. Saben que puede cambiar muchísimo la dirección del partido. Si va por un lado o va por el otro, y le va a pegar nuevamente Junichi Kato. Bajo palos nuevamente Fedorchuk. Segundo capítulo. Ahora con más carrerilla.
todo el banquillo japonés entrelazado para ver el penalti de Junichi Kato. Le va a pegar Junichi. ¡Gol, gol, gol! Chicato, no fue la primera, fue la segunda. Activó el GR Second y marca Junichi Kato. ナイス！オッケー！よっしゃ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 、よく決めた俺。すごい。よく決めた。最高なのだ。最高だ。出たかと。出たかと。Dicho para Fedetsky, este sí que es Konoplyanka. Konoplyanka con el exterior. Quería tirar el balón filtrado. ¡Penalti! ¡Penalti! ¡Quién te quita eso! ¡Oh, quién te quita eso! ¡Oh, mire, María! Objeción al momento, sí, es que nunca toca la pelota y el contacto de Kenta Kobayashi. ¡Tomire, María! ¡Tomire, María! ¡Tomira! ¡Tomire, María! De nacionalidad ucraniana. Va Moraes, bajo palo Keisuke, le va a pegar Joey Steele, le va a pegar Junior Moraes, arriba. ¡Yo, sí, quiere! ¡Gol de México! Arriba el penalti de Junior Moraes, no me lo puedo creer. No me lo puedo creer, Felipe. Sí, bueno, trató de colgar la pelota prácticamente en el ángulo. Quiero entender justamente la posición. ¡Cuidado! ¡Oye, Far! ¡Oye, Far! ¡Oye, Far! ¡Oye, Far! ¡Oye, Far! ¡La retaguardia! ¡No es excitado el GC de Atero! ¡Oye, Far! ¡Oye, Far! ¿Qué vas a decir, Felipe? Sí, no. Demasiado... ¡Sá! ¡Cuidado, sí, que la coco que la pelota! Pareciera que esa oportunidad para U.S. Steel empieza a tener tintes ya raros, extraños. Río Gela saca el centro, no puede llevar nadie al remate y no puede sacar bien el remate. La catapulta Voronin, balón para Fede. ¡No esquiva! Que en el juego aéreo tiene ¡no esquiva! Muchas de ganar los ucranianos. ¡Ojo, espérate, el balón! ¡Contra ya! ¡Contra! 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 ¡Kimeta! ¡Contra! ¡Kimeta! ¡Contra! ¡Nice goal! ¡Nice goal! ¡Nice goal! ¡Tira con un remate acrobático de ¡nice goal! ¡Nice goal! ¡Marca Kojiro Kanetake con un remate sensacional! ¡Pero medio gol! ¡Si no el 55 largo! ¡Por ciento hay que dárselo! ¡A que hizo un del guardameta! ¡Marca Kanetake! ¡Marca Murash! さあ油断せずに油断せずに3いやでも映画もおじさんできてたそういえばねもう記憶がないんだけど PK 蹴った後記憶がないんだけど俺できてたやってたソリトセフリナセスタンできてた余映画目が笑ってなかった
Balón profundo directamente para Fedorchuk, que embolsa la pelota. Sobre eso, daro mal. A dos chances de siete que meterá. Humana, mostró un árbol. Pupilos hacia arriba y digo a sus pupilos porque sí. Sado Garnier, cámara. El portero de sustitución también es el entrenador del equipo. Queda nada para irnos. ¿Cómo es que llega? ¿Cómo es que llega? Lo quiere evitar. Ok, ok. Iba a decir el Shakhtar. Lo quiere evitar. UST no pudo encontrar el tanto de Moral. Voy a igualar los cartones. Ya, de un gran bote, me lo escaneé. Que este partido, que esta cita se vaya a los penales. Así que ¡Sado Gordillo, cámara! Por tener la hombría de ponerse bajo palos, pues ya es más que a destacar para el equipo de Leviga, representado por Andriy Shevchenko. Nos vamos al gol doble. Este bocinazo que escuchan. ¡Ike! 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 ¡Ok, la espada! Se va a vivir el último saque de waterpolo en la ronda 2 de la Kings World Cup. Tiene la pelota para Morales. ¡Dájeme! De su pareja de baile va a quedar la pelota dividida. El árbitro ve al horizonte, busca alternativas. Silvana finalmente la corta con Neymar, que saca al centro. El balón que queda rechazado. Marlos que va a la porfía. Se la quiere llevar Quillo. El balón ¡Dájeme! ¡Ike! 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 ¡Javi! ¡Javi! ¡Gol! ¡Nice goal! ¡Nice goal! Para cerrar el partido y para prácticamente... ¡Y a cuándo da, gore! ¡Mite creo, gore! ¡Me chacu chacu! ¡Kimochi ga haitteru! ¡Todo hacia arriba, UA Steel! ¡Tanto que puso portero jugador! Tiene que marcar dos Ucrania. ¡Nice, gore! ¡Ike! Todo el reconocimiento. Alguno que ganase con tanta solvencia, con tanta diferencia respecto a sus competidores. Desplazamiento largo, el control que puede ser... ¡Nice, gore! ¡Nice, gore! ¡Nice, gore! ¡Nice, gore! De Makis y de golazos. Uestil 1, Murai 7. Me encanta, ¿no? Otra vez la pelota que sale de los zapatos de Kensuke Fukaya. Esta vez con el zapato derecho a toda la ventaja y finalmente Tatsuya Hirai hace una intervención notable. Sensibilidad propia para sorprender a Valery Fedorchuk y así el 7-1. ¿Sabes cómo le quito que no hay idea? Los nipones. Fiel competitivo, pero también mencionar que hoy UA Steel falló desde el punto más importante del juego. No se le ha dado malo en los dos partidos que ha jugado a Murash el gol doble, porque marcó un gol doble contra Raniza, hoy ya lleva dos. Veamos ahí también esos rostros con lágrimas en algún que otro miembro del banquillo de UA Steel y lo marca otro Japón. ¡Nice, Gara! Yes. El segundo en su cuenta particular llega a 9 goles. Murash, que prácticamente se ha propuesto llegar a la cifra de los goles que le marcó Raniza, no ha sido así. Dios. ¡Campeque! Ucraniano. ¡Campeque! Eliminado. De la Kings. ¡Javi! ¡Saiko! ¡Saiko! Partido que combinó dos aspectos importantes para poder entender este juego. La efectividad por parte de Murata. ¡Arigato! ¡Catta! ¡Sugé! ¡Arigato! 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 His name is Diego. Ah, okay, okay, nice English. You want to go somewhere? See you! Good luck, good luck! Take care!
ったぜやったぜやったぜやったぜやったぜも決まってチームも9対1もう最高の試合でした全員 MVP 次も頑張りましょうよしよしよしよしよしよし嬉しいマジでいやいやいや DK2 本目蹴れるってなってもう勝ち確信嘘つけなんか不安そうだ外しても大丈夫外しても大丈夫大丈夫って言ってたやマジで最高っすよいや気持ちいいねめっちゃ疲れた気持ちいいよ最高すぎるちょっと何これ何これ安藤さん加藤さん。あ、wait for the photograph。ちょっとブレそうですね。いいっすか。いいっすか。よし。みんなみんなみんな。やった。よしよしよし。ワンチーム。ワンチーム。マジで泣きそうでした、本当危なかったっす、マジで今日僕もなんか加藤さん決めた時もやばかったやばかったっすやばかったっすいや、ありがとうございますありがとうございますありがとうございますありがとうございますお疲れ様ですありがとうございましたまたよろしくお願いしますまたお願いしますお願いしますありがとうございましたお疲れ様ですありがとうございましたの BK 苦しかったマジで高さんマジでマジで泣きそうでしたちょっともう本当にしんどかったっすねあれしんどかったね決めた俺マジでうわすごかったもうそうぜそうですマジでしんどかったの BK よく決めたっすよ本当に高さんあのとりあえず終えての率直な気持ちだけちょっと勝ったのが嬉しい本当っすねマジでそれだけとりあえずまたまだそうですね日本に帰る気はないんで伸びましたもんねまだまだ日本に帰る気はないです俺次の試合も PK 決めて勝ちます、はい、お願いしますありがとうございましたありがとうございましたちょっと休憩しようかそうですちょっと休まないとダメですマジか2本目も決めたか俺いや決めちゃいましたねすごすぎないすごすぎますねいいじゃん今のボールは Julie started it. Yep, 疎開があったね。Yeah, you guys had a close match. We were cheering for you guys. Yeah, thank you. We were cheering for you too. Nice game. Nice game. Night one, right? We still have another chance. Yes. Yeah. Good luck on Sunday. Yes, you too. Thank you. Thank you.皆さん、キングスリーグワールドカップ、ルーザーズに行った初戦、
結果としては9対1で大勝しました、ね、僕としては1対1で回ってきた後半多分25分とか30分のプレジデントペナルティ1本目はキーパーのナイスセーブで止められたんだけど俺が蹴る前にキーパーが動き出してたっていうモニターで見て蹴り直しになってなんとゴールしました。これで2分の2ゴールこのままねチームのためにいいところで点取ってなんとかルーザーズから上がって決勝トーナメント行きたいと思います。応援よろしくお願いします。透かしてるけどめっちゃ嬉しいめっちゃ嬉しいやっためっちゃ嬉しい。Ucaya, nos vamos a hablar con el Jace MVP. Sí, segunda máxima goleada del torneo. Congratulations, Jace MVP. Thank you. Do you have a message in Japanese for everyone back home? 本当に、今回の勝利は今これ配信見てくださってる皆さんのおかげです。加藤純一さんが PK 決めてくれて、本当に今後ろにいるみんなのおかげで勝ちました。本当にみんなありがとうございます。Thank you so much. Now a warm clap.